بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadith 630, dan sapit حسن الخلق, bon karakter. وعن أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه قال, raporte par Sayyidina Abu Umama al-Bahili, رضي الله عنه, li dir, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, ki Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, أنا زعيم ببيت في ربض الجنة لمن ترك المراء وإن كان محقا. Mo donn garanti. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, mo donn garanti enn lakaz dan ربض الجنة, vedir dan komansman, dan rebor Jannat, kouma nou dir, kan ena lavil, bann lakaz ki ranze dan rebor lavil. Sa apel sa ربض. Alor, mo donn garanti enn lakaz dan komansman Jannat. لمن ترك المراء, pou selwi ki kit bann diskision. المراء, se المجادلة. Savedir bann diskision. Alor, enn dimoun, kan li pe kit diskision, li pe retenir limem, li pe anpes limem rant dan enn diskision, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam donn li garanti enn lakaz dan Jannat. وإن كان محقا, mem si li ena rezon. Mem si li ena rezon. Alor, kan enn dimoun, li ena tor, li pena okenn rezon pou li al diskite. Kan enn dimoun li ena tor, li ti bizin res trankil. Li dan so lintere ki li res trankil, ki personn pa dir nanye, parski li ena tor. Me kan enn dimoun ena rezon, alor la, definitivman, li pa pou anvi res trankil. Li pou anvi ale, al koze, al explike. Li pou anvi al reklam seki pou li. Alor lerla, sa fer problem. Kouma nou kone, li ete zordi. Pou diferan kiksoz dan dunya, kan dimoun diskite, li fer dezord. E sa bann diskision finn amenn a bann gran, gran dezord. Bann dezord ant bann frer, ser, bann dezord ant mousalman, bann dezord dan fami, bann dezord ki ena sertin bann diskision ki finn gat bann sosiete antier. Alor, diskision, se enn zafer ki li amenn boukou dega. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li donn garanti pou selwi ki evit enn diskision. Mem si li ena rezon. Savedir, sa dimoun la, li pou fer prev de sabar la. Li pou fer sabar, li pou dir non, les li. Alor, li aksepte perdi, li aksepte renons a seki vinn pou li de drwa, parski li pa anvi fer dezord. E sa, bien souvan, li bizin aplike dan bann fami, dan bann plas ki restrin. Ena fwa nou pans li ant bann dimoun ki pena relasion ant zot, zot pa fami, zot pa kamarad. Me selman, li bizin aplik li plis dan fami ek parmi bann dimoun pros. Ki get sa, sa mo frer, mo ser, sa mo tchatcha, sipa mo kouzin. Ena diskision, les li, pa kas latet. Mo pran perdi, akoz Allah. Mo pran perdi pou evit enn diskision. E sa, pou sa dimoun la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam donn garanti lakaz dan Jannat. Alor, bann oulama explik bann lezot ka de figir ankor. Li posib ki ena dimoun, li an rezon, li finn fini ale, li finn fini fer eta de so sitiasion, li finn fini depoze, kouma nou dir, finn fini explike, malgre sa, pa finn ena lazistis. Li pa'nn gagn seki li bizin, seki revinn a li. Li pa finn gagn rezon, malgre ki li ena rezon. Alor, pa kontign al rod rezon avek dimoun. Les li trankil. Pa kontign lager, pa kontign diskite. Parski li pa pou vo lapenn. Alor, kan sa dimoun la, li pou kontigne, li pou kontign dan enn zafer initil. E Lislam finn montre nou, kit bann zafer initil, kit bann zafer fitil. Les li, les li trankil, dunya sa. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, donk, li donn garanti enn lakaz dan rebor Jannat pou enn dimoun ki kit diskision, mem si li ena rezon. وببيت في وسط الجنة لمن ترك الكذب وإن كان مازحا. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kontigne, li dir, e mo donn garanti enn lakaz omilie Jannat pou enn dimoun ki li kit le mansonz, al-kadhib, Wa in kana mazihan, mem si li pe fer badinaz, mem si li pe fer enn joke. Alor, kit le mansonz tou kour, se enn zafer obligatwar sa. Parski mansonz, koz manti, se enn gran pese, enn parmi bann kabira. Selwi ki koz manti, so zafer bien, bien pa bon. Enn mousalman pa kapav manter. Alor, selwi ki kit le mansonz, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam donn li enn garanti, enn lakaz omilie Jannat. Aster la, ena dimoun ki kan li fer badinaz, li koz manti. Ena fwa li kalkile, be badinaz sa, pena problem. Enn fwa mo ti trouv li pe fer tel zafer. La gete manti sa. Li'nn fer sa pou gagn riye. Bien souvan nou tann bann zafer koumsa. Donk bann joke, bien souvan, li kalke lor le mansonz. So baz, se le mansonz. Parski nou pa pou gagn ase eleman de verite pou fer dimoun riye. Alor nou invante pou fer dimoun riye. Yer, nou gagn lokazion ekoute fazilat, vertu, plore dan din. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir ki si zot ti konn seki mo kone, alor zot ti pou riye mwins, zot ti pou plore boukou. Alor nou vinn dan enn lemond ki dunya la pe fer tou pou fer dimoun riye. Pe fer tou pou fer dimoun riye, pe fer dimoun riye lor batil, pe fer dimoun riye lor bann zafer satanik, pe fer dimoun riye lor mansonz. Pe fer dimoun plore osi lor mansonz. Mansonz inn repann partou. Alor Lislam, mousalman, li lager kont mansonz. Li lager kont mansonz. Ki zot pa fer pou fer dimoun riye? Charlie Hebdo, par exanp. Kifer inn fer sa? Swadizan pou fer dimoun riye. Me nou kone se pa zis pou fer dimoun riye ki zot inn fer sa. Ena boukou bann lespri malefik par deryer. Ena Seytan par deryer ladan. Pe fer boufon avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, fer boufon avek Isa alayhi salam, fer boufon mem avek Allah subhanahu wa ta'ala, parski zot fer karikatir mem Bondie. Alor sa, finalman, nou trouve ena enn leta antie deryer li. Donk, pe fer bann kiksoz, pou fer dimoun riye lor mansonz. Bon, sa, se enn gro, gro zafer. Les li trankil. Nou, dan nou bann tipti, tipti joke ki nou fer la, la osi, nou evit le mansonz. Alor, li bon nou kone Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti kontan fer dimoun riye. Dan Qasida Muhammadiya, kan nou lir, nou pou trouve ena enn kouple ladan, Muhammadun mudhikud dayf. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li fer so invite riye. Kan enn invite vinn kot li, li koz avek li, li fer li riye. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer badinaz. Dan Shama'il ek dan bann lezot liv, ena enn rekey de bann hadis kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe badinn avek dimoun. Li pe fer joke avek dimoun. Me selman, nou pou trouve ki dan okenn so bann joke, pena le mansonz. Li dir, li fer joke, me selman pena mansonz ditou. Par exanp, kouma nou deza tande, enn vie madam dir li fer dwa pou li rant dan Jannat, li dir, "Be sa, vie dimoun pa rantre dan Jannat." Enn badinaz sa li'nn fer, me selman ena laverite ladan. Vie dimoun pa rantre dan Jannat. Kifer? Parski dimoun vie la, li pou vinn zenn, lerla li pou rant dan Jannat. Vie madam la pou revinn enn zenn tifi, kouma li ti ete avan li marye. Lerla li pou rant dan Jannat. Enn dimoun dimann li enn samo, li dir, "Mo pou donn twa zanfan enn samo." Li dir, "Ki mo pou fer ek enn zanfan?" Li'nn pans enn tipti samo. Li gete, li dir, "Non, sa gran samo la, li enn zanfan pou enn lot samo." Donk, dan so bann parol, li pe fer joke, li pe fer dimoun riye, me selman ena verite ladan. Alor, enn garanti, enn lakaz omilie Jannat pou selwi ki evit le mansonz. Li kit le mansonz, pa zis evite, li fer enn zefor ki li pa rant ditou dan mansonz, mem si li pe fer joke, mem si li pe badine. E trwaziem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Wa bi baytin fi a'la al-jannati." E mo donn garanti enn lakaz dan pli ot plas dan Jannat. Trouve la, nou koumans avek rebor, apre nou vinn omilie. La nou al dan pli ot plas dan Jannat. Liman hasuna khuluquhu. Pou selwi ki so akhlaq finn vinn bon. Alor, isi nou ena hasuna khuluquhu, ena enn lot, dan bann lezot riwayat, nou trouve so i'rab diferan. Alor, i'rab ki vedir, ouver enn ti parantez pou konn enn tigit lor lang arab e raport diferan version bann hadis. I'rab vedir met zabar, zer, pesh, met fatha, kasra, damma, ouswa met shadda. Get isi, nou trouve hasuna. Kan hadis la inn vini, ena ha, sin, noun, pena harakat. Alor, enn parmi ladan, inn lir hasuna. Enn lot, li lir hassana. Alor, kan ena hasuna, li vinn hasuna khuluquhu. Enn lot, se hassana khuluqahu. Enn dimoun ki li finn fer so akhlaq vinn bon. Savedir, dimoun la, li vinn al-fa'il, le sujet, e akhlaq, li vinn complément d'objet direct, kouma nou dir. Alor, liman hasuna khuluquhu, enn dimoun ki so akhlaq finn vinn bon, ouswa liman hassana khuluqahu, ki li, li finn fer so akhlaq vinn bon, li finn travay lor so bann akhlaq, pou ki li amelior li, li fer li vinn bon. Alor, sa dimoun la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam donn garanti enn lakaz dan pli ot degre Jannat. Kisannla? Se enn dimoun ki li finn fer zefor, se enn dimoun ki li finn fer so akhlaq vinn bon. Alor sa, se enn travay ki extrememan inportan. Nou, mo krwar aster la, nou pena dout lor la. Ena fwa nou panse, manier sa, pena problem. Namaz pli inportan, roza pli inportan. Nou pa pe dir ki namaz pa inportan, roza pa inportan. Li vre sa, namaz inportan, premie kiksoz lor lekel nou pou rann kont, se namaz, roza, tousala, sa se bann pilie de Lislam. Me ena fwa nou aret lor la, nou bliye sa eleman akhlaq la. Koumadir, mousalman la, li zis bizin enn long labarb, enn long djouba, li fer Allah, Allah, li fer so namaz dan so masjid, li pa konn plis ki sa, mem si li ena move manier, mem si li ena move karakter, pa fer nanye, pourvi li pe pratik din, li pe fer ibadat, pa koumsa sa. Malerezman, li koumsa dan boukou, opre de boukou bann dimoun, ou pou trouve kan zot rant dan din bien, alor sa dimoun la, li pa vinn abordab. Ou nepli kapav koz avek li, li koumans, koumadir, ziz tou dimoun, li pena bon manier, ouswa dimoun la ou trouv li, li an ayon, alor sa, se pa din sa. Pli enn dimoun rant dan din, pli li vinn abordab, pli li vinn inb, pli li gagn bon manier. Pli enn dimoun rant dan din, pli li kontrol so koler. So langaz sanze. Si li ti abitie zoure, li abitie dir bann zafer grosie, tousala sanze. Li bizin fer sa zefor la. Nou bizin toulezour, sak fwa nou reget nou manier, nou reanaliz fason ki nou azir, fason ki nou bizin azir. Nou arete avan ki nou azir, avan ki nou dir, avan ki nou fer. Nou gete, eski sa fason ki mo pe al fer la, la, eski li dapre akhlaq ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn montre? Alor, kan enn dimoun li pou fer sa, li pou fer enn atansion partikilie a so akhlaq, li pou amelior li zour apre zour, e li pou ansegn sa bann dimoun otour li. Alor, nou ena lespwar ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma li dir, li dibout garanti ki li pou donn nou enn lakaz dan pli ot degre Jannat. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir ki selwi ki pou pli pros avek li Yawmul Qiyama, se selwi ki pou ena pli bon akhlaq. Alor la nou konpran ki li, li pou dan pli ot degre, e li, li dir ki li pou donn nou garanti enn lakaz dan sa plas la. Alor, akhlaq, li telman inportan ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn pran sa dimoun ki ena bon akhlaq la, inn met pre avek li. Nou pa kapav gagn meyer mo pou explike ki kantite akhlaq li inportan dan din. Alor, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou bon akhlaq, nou, nou bann zanfan, nou amelior nou akhlaq, bann defo ki ena, bann maladi ki nou ena dan nou, mem a lexteryer, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik, ki Allah pirifie nou par so rahmat. Ki Allah fer nou aprann akhlaq de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam e nou met li an pratik, e nou leve Yawmul Qiyama parmi bann dimoun ki ena bon akhlaq, ki nou vinn pros avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam Yawmul Qiyama e dan Jannat. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.